Драндатәи аҵаҵындра аарыхырҭа 14 гектар адгьыл аҵанакуеит, иара аадрыхуеит ҩ-хкык рыла. Абар шәара ижәбоит иаарту адгьыл аҿы, иара убасгьы иарку арԥхарҭақәа рҿы. Хышықәса ҵуеит инеиԥынкыланы хаҭалатәи аусҭгылаҩ Баҭалпеи Аҩӡба Дранда аҳабла иаҵанакуа адгьыл ҵакыра ақәаарыхразы ихы иаирхәоижьҭеи. Уажәраанӡа урҭ рҭых инапы алакызҭгьы, сынтәа раԥхьаӡа акәны аҵаҵындра аарыхра напы аиркит. Арԥхарҭақәа 28, 800 нызқь шьапы аҵаҵындра 14 гектар адгьыл аҿы. Араҟа иаадрыхуеит ҩ-хкык аҵаҵындра. Два сорта, Альбион и Рубигем. Это такие наиболее ходовые сорта. Альбион, он круглогодичный, он целый год плодоносит, чуть меньше, чем Рубиген, но целый год. А Рубиген, он три раза в год даёт. Вот сейчас первый наш сезон начался, первый сбор весенний, он где-то продлится до 15 июля. Мы в основном ориентированы на экспорт, мы уже вывозим в Россию, уже где-то дней 10-15 вывозим в Россию, уже где-то тонн 50 мы отправили. Ну, естественно, на внутренний рынок, на наш рынок, там по городам, по магазинам раздаём. Спрос есть на эту клубнику. Анхамҩаҿы аҵаҵындра аҽаҩра шықәсык ахь хынтә иҭаргалоит. Усутә ҭыԥла еиқәыршәоуп 100-ҩык ауааԥсыра, урҭ рхыԥхьаӡара неиҳахо ыҟоуп ҽаҩраҭагалара асакьаҳәымҭаз. Иааиԥмырҟьаӡакәа ӡынгьы-ԥхынгьы аус руеит 30-ҩык аусзуҩцәа, иагьынарыгӡоит еиуеиԥшым аусхкқәа. Иҟашәҵои мышкы иалагӡаны? 5 инаркны асааҭ 11 нӡа иҳахәшәоит аклубника. Нас иаҳрыцқьоит абри анхақәа, заҳаскьын ҳрыцқьоит. Ҳусура ҳалагоит асааҭ 5 рзы, асааҭ 1 рзы аусура ҳаҟәыҵуеит. Аԥара ашәараҿы ишԥаҟоу? Нормально. Арахь аусура ҳәа ақыҭақәа рҿынтә иаауа русура сааҭла ахә ахыршәаауеит, сааҭк 100 мааҭк иаԥсоуп. Есышьыжь асааҭ 5 рзы аусуцәа аҵаҵындра аизгара иалагоит. Аспециалистцәа излазгәарҭо ала, аҽаҩра еизгатәуп, амра шәахәақәа ақәыԥхаанӡа уи бжьымсырц азы. Араҟа мышкы 5 тоннак рҟынӡа аҵаҵындра рыҟәшәоит. Ҭемыр Гәаланӡиа иажәақәа рыла, акоронавирус апандемиа иахҟьаны ишьақәгылаз аҭагылазаашьа аҵаҵындра аҳәаанырцәтәи аџьармыкьахь ацәыргара иаԥырхагамхеит. Аҭира аганахьала уадаҩра ӷәӷәак рԥылом. Имариам аҵаҵындра аарыхра аусхк аҿы иаҵоу ақәамаҵамақәа маҷым. Аха урҭ зегьы инапаҿы иааганы иус шьақәиргылеит анаплакҩы. Абарҭ ижәбо амыругақәа арацәа рҭаҵаны анхамҩа дырԥхоит, иара убас икнаҳаны ирымоуп ахәаҷақәа ркыгақәагьы. Арҵәыра аганахьала аспециалистцәа ахылаԥшра ӷәӷәа арҭоит, аҵаҵындра иалоу анитратқәа рнорма иахымсырц азы. Аҵаҵындра ахә акәзар, есыҽны аҽаԥсахуеит. Цена рыночная, она каждый день меняется. Вот сегодня, вот я спрашивал, когда мы сюда зашли, оптовая цена около 150 рублей. Завтра может подняться, может опуститься. От многих факторов рыночных зависит. Тут никаких фиксированных цен нету. У нас на рынке свой склад тоже есть. Туда мы сами поставляем, оптовый склад. И оттуда уже розничники забирают по магазинам, там, на тот же рынок. Здесь на въезде, вы видели, тоже торговля организована, чтобы сюда люди не заходили, здесь не мешали людям работать. Вот самую свежую клубнику туда выносят и там продают. Прямо на дороге и по оптовым ценам. Драндатәи аҵаҵындра аарыхырҭа зегь реиҳа зымҽхак ҭбаау нхамҩоуп. Уи анапхгара ражәақәа рыла иаарласны даҽа 10 гектарк ацҵара ргәы иҭоуп. Убасҟан, ҳәарада, аусутә ҭыԥқәа еиҳахоит. Сынтәатәи ашықәс иалагӡаны 1000 тонн рҟынӡа аҵаҵындра аҽаҩра иазыԥшуп. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.